السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma-inu iɛizzen, amamec teǧǧam, amamec teḥcam, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi marra. Ad awen-yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, ameẓyan ameqqran, aryaz tamɣart. فبارك الله فيكم. Ad teftiw ɣar-neɣ x ṣṣbeḥ lillah ma tessnem niɣ lla. Ya Allah. Ad teftiw ɣar-i tnayen n leḥwayej ad daysen-ssiwreɣ. Ad ssiwreɣ x mamec ɣa yetɛamel bnadem ak tarwa-nnes di taddart, xaṣṣatan yessi-s, mamec kis-nt ɣa yetɛamal. Tanita waḥid. Wis tnayen, iwiɣ-awem-d lexbar ad tḍeḥcem. Tuɣa ssiwreɣ, nniɣ-awem a weddi, ṣḥab Spanya, inni d-yusin ɣer Uliman, ɣer Hulanda, ɣer Biljik, ɣer Briṭanya, ɣer Nurwij, di Urupa, inni d-iqeɛden ssa marra. Raɣan-ayi-d, nnan-ayi: a lax Ṭariq, siwer ci ḥaja x manaya. Qa mani ɣa traḥeḍ, iqqar-ac awd tmenyat. Texsed lmital, texsed taddart, tmenyat. Yallah tuɛjeb akidi, 50 uru. Uca, subḥan Allah. Subḥan Allah lɛaḍim. Min d ayi-d-yiwḍen d vidéo, d audio. Ad tmenɛeḍ x ujeǧǧid. Ict n temɣart meskina, aqt di pinsyun. Tamɣart-a, tenna-yi ɣa mmi-inu, qaric almi tenni. Tenna-yi nec, qqaɣ-as i yict-nni yallah akidi, a xafi tettuɛejmeḍ, qa wa ssineɣ ca, nec qa usiɣ di Spanya, bac ad ggeɣ l'adresse, bac ad ggeɣ ta. Tenna-yi tuɣa teqqar-iyi 50 uru. Ṣaḥ 50 uru, aki mmur. Lmuhim d manaya, qqimet akidi, cqa swejjadeɣ, aqeɛɛed ɣar-i inewjiwen, الضيوف، لابد إكرام الضيوف، إكرام الضيف. Nɛam a sidi, nuḥ nẓuǧ, nuḥ nẓuǧ ak Si Muṣṭafa, tbarek Allah xas, ma tessen di Lqur'an-nni. Ya Allah, اللهم بارك. Nɛam. Iwa zi ssenni, tuɣa steqsiɣ ḍḍuyuf-inu, nniɣ-asen man tsaɛet umi teɛjib-awen ad tɛeyqem, lianna ḍḍayf-nnec ixeṣṣ ad yesthilli. Mara yus ɣar-k ḍḍayf ixeṣṣ ad testeqsid man lweqt ɣa yetɛeyyeq netta. I ɣa yessu atay, ad yecc timǧarin, d ccet n zzitun, d kda. Weɛǧib uzid waha, cek teɛjib-ac yiḍes ad teṭṭseḍ ar 12. Netta ad yekkar ɣer ṣṣbeḥ ɣer 8, itqessas, itejjuɛ, yeqqim itraja. Niɣ ad yeffeɣ ɣer berra. La, di lḥikma, fran melmi c-teɛjib-ac ad tecced. Zi 8:30 ar 9, d wenni netta. Yenna-c min ma teggid? La, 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 yenna-s ini-yi man lweqt. Nhar-a ad c-tebɛeɣ, cek d ḍḍif-inu. Cek tẓummeḍ, teccid, tuɣa tetted ɣer 12, wa tuɣa tetted ca. Ḍḍif d amezwar. Iqqar Rrasul صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Umi qqaren فليكرم ضيفه? Waǧi ad yecc ṣafi beslama, la. Ad as-tixḍar lmakla taṣebḥant, d lweqt i yexs netta, d melmi ɣa yekkar zeg yiḍes, d umi qqaren l'ikram. Ikram 100 di 100. Xuc melmi wen-teggeɣ manaya ɛamaliyen. Parce que cḥal iwdan tekdayes. Acini, ma yemmi lwejhu. Nɛam a sidi. Lmuhim, min d umɣiniɣ, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra. Xaṣṣatan, aṭas n yiwdan, tuɣa ttɛicen di Nurwij, niɣ deg Uliman, lmuhim, ggin ttaqaɛud, ɣar-sen paga, mandat, tuɣa usin-d zi Lmeɣrib, rxut tazzun ad ɛeqben. Ɣur ggaru lḥudud kulci ibelleɛ. Uca ḥedd aqed di Granada, ḥedd aqed di Malaga, kulci mani yeǧǧa. Aqqayen di uṭilat. Aqqayen di uṭilat. Rxut cwanita i ɣa iruḥ ɣer Granada, tuɣa yemneɛ uṭil 36 uru. 36 uru aṭas. Itban-awen-d qa druyect, walakin 10 ayyam qa 360. Uca aqec dinni? Aqer xu 360 ittef taddart. Ad yewwet ccher. Aẓen lḥudud wenni, wa yaẓim d wenni, netta tqizḍ. Qa yecca yeswa kda. Ɛemmi Mḥemmed ɛawed kadalik. Rxu biɣa ncaɣ vidyut-nni ɣ ɛemmi Mḥemmed. Imi t-yessen zi Nurwij, marra qqaren-as dɣiya. Ijja ɛawed di Malaga. Nniɣ-as a weddi tḥess. Wi hekka wi tqeɛɛed direct, qa cek dya din tmenyat. Arwaḥ tmenɛed taddart-a. Ha qec qedda, sekked photocopie n pasapuṛti, ad t-nawi ɣer bab n taddart, tan, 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 ad tqeɛɛed direct. Porque nican, nican. Ad nxeyyeq rexxu, ad nemmenɣ rexxu, wa ǧi bu x simana niɣ ccher i ɣa nemmenɣ, i ɣa nxeyyeq. Xmi d ɣa tawit bnadem bac yeqqim di taddart, iwa maci s ɣa tegged. Bnadem mara yetsedḥa, xur ma tessufɣeḍ. Yec ma ur d-ɣari temɣart ṭṭawa-inu. As-iniɣ ka teffɣeḍ, maci mani ɣa raḥeɣ. Iwa neqqim ɛawed, neqqim di lmacakil, tfehmem? Muca qqaɣ-as taddart temneɛ, lḥemdulillah, ɣasen. Bɣiɣ-awen umi ɣa-ǧǧem anda n rqayed, lɛamil, uca fehmem. Nɛam a sidi. Iwa lmuhim, rexxu aṭas msakin i danita. Dinni rebɛaḍ msakin, qqimen dayem, ijj n mserqiɣ kis, deg ij uvilaj di Móstoles. Wanita labas xas, ɣas tijara kda, itaḥ itas-d. Uca yeqqim, yekka cehrayen di Biljik. Ggaren-d msakin x familiyat-nsen rexxu. Ruḥ diha ɣa xali-s, ruḥ diha ɣa uma-s, ruḥ diha. Falihada marra wenni izemmaren ad iɛawen, marra wenni izemmaren ad igg rxar, xaṣṣatan xmi tafed bnadem tessned-t. Xu mi d ayi-nnan zi Bni Sidar, wa zemmaɣ ad ɛeqbeɣ ɣa deffar. Mmi-s n Bni Sidar, xu mmi-s n Bni Sidar, wa zemmaɣ ac-ini qa ssneɣ jeddi-c. Qa jeddi-c Ḥemmu, cciɣ ɣas aɣrum di taddart. Zemmaɣ ad tɛeqbeḍ ɣa deffar, zemmaɣ ad tɛawneḍ, zemmaɣ ad tennufar. Uca lmuhim, nhar-a kulci d abeldi. Tamment i ɣari da, tamment tabeldect. Xtar. Zeg wami ǧǧiɣ di Spanya, rexxu tetteɣ, bɣiɣ ad d-ggan tamment. Zid a sidi. Ǧǧewz, ǧǧewz umecbar. Nɛam. Ǧǧewz d abeldi. Ssineɣ ma twarat yuma la. Zid. Zzect, zzect xlaṣ. Zzect ɣari. Zzect n baɛeggar. Haqqat. Zzect n buyafa. Asen-d-ssarseɣ ha baɛeggar, ha baɛeggar, ha buyafa. Sini ɣir xḍar a ɛemmi Cɛayeb, a tamment. Kulci d abeldi, timeǧǧarin, tibeldiyin. يا الله، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. Timeǧǧarin, tibeldiyin. U subḥan Llah lɛaḍim, ɛemmas ma sɣiɣ timeǧǧarin, mamec d-sɣiɣ dduq-a. Nniɣ-as i wenni min ɣak awi-yi-tid. Wallahi, ǧeǧǧuɣ, wallah, illa tuɣa qqareɣ-as rexxu timeǧǧarin-a mecḥal ɣa cceɣ. Wiki di ɣa ifekken manaya. Subḥan Llah lɛaḍim, Ṛebbi lɛalamin iwi-d inewjiwen bac ad ccen rrezq-nsen. Lɛaḍim jalla fi ɛulah. Men beɛd ẓriɣ tinni qa dinni ɛad. Qbel ɣa yasen inewjiwen. Nniɣ-as qa ɣari dinni xemsa kaxxat. Xemsa uftit di 12, qa 60 tmeǧǧarin, ma tarriḍ i tidwinat-nni. Nniɣ-as men beɛd, maca rexxu mara ẓriɣ, ad ɛniɣ. Timeǧǧarin tibeldiyin. Nɛam a sidi. Iwa, min d awen-iniɣ, ij n nnacaṭ yemɣa, rexxu qa ruḥen ad qḍan ccɣel-nsen, wi ɣa iraḥen ad igg rbank, ad igg rbank, wi ɣa iraḥen ad igg ccahada n ssukna, ad igg ccahada n ssukna, mkul ijj lmuhim qa ixeddem ccɣel-nnes rexxu, nniɣ-as rexxu qa nẓuǧ, ṣṣbeḥ qa nẓuǧ di tmezgida, lɛalamin qa yeggwa qa yetturju, ma aqc teɣza. Lɛalamin yenna-c nec ɣad asen-ḍemɛeɣ walu. Lɛalamin ad yesɛa ad yawi d ɣa yexdem, nniɣ aṣḥab Aliman, wa aṣḥab Biljik, ad ɣ-yatub ɣa Sidi Ṛebbi. Bnadem labas xas, ɣas tmenyat, ixeddem kda, cekka kicimun, bnadem yut di Spanya, lḥala-nnes ḥala, msakin jjin tarwa-nsen da, qaɛden dinni, bac ad yemneɛ taddart, ad iḍebba di lxedmet, ad iḍebba di kuntrata n taddart, ad yarrigla lecwaɣeḍ-nnes. Taddart i txeddaṣ-it da, taddart di Biljik, as-tini d uca iɛic nuru. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ṣḥab Aliman, Dortmund, Düsseldorf. Gget a ṣaḥbi d awem-tini cwit n ṛṛeḥmet ma ɣa teggim a ṣaḥbi. Ɛawen uma-c fi sabil Llah a ṣaḥbi. Ack ɣak ad tḍemɛeḍ. Aqac tsedḥiɣ, tnectic n tmenya di tmezgida, 100 uru, 200 uru, qa ɣa tejjemt di ṣṣenduq n tmezgida. Wallah, mani ɣa raḥeɣ. Qqaɣ-as ad tsi di ṣṣenduq n tmezgida, ad iyi-tekcem. Rebɛaḍ ǧaǧǧan iqqan-iyi qa tanita inu, tanita imaẓut, nec wallah ma n tmezgida. Cekk a ṣaḥbi bnadem yus di Spanya, bac ad kis-n tbeddem, ad ten-tɛawnem. Di-cent teggem rxa. Kenni wa ṣaḥbi teqqar-as 40 uru, 30 uru. Ay tḥamanin rexxu din iṣenṣaren, din iwdan spécial. Hiya maca mara amcum menɛen-t. Amcum menɛen-t ixeddem deg-nni. Ixeddem d abarca, Allah yeḥfeḍ. Irebbeḥ tmenyat ammu d wammu. Amcum menɛen-t, as-ggen abrusi, ad as-kksen ṣṣumaj, kulci iruḥ-as. فلهذا بارك الله فيكم, ay aytma inu iɛizzen. Qa nessen min dayes di lḥadit-nni, ṣaḥ. Pinṣa rexxu cek, pinṣa kidi. Wanita rexxu i tuɣa imenɛen uṭil di Granada. Meskin iqqar-aneɣ ma d-sbeddeɣ ɣar 12, ma ṣafi ɣad asen-ɛermeɣ. Tuɣa iqqar-i ɣad aseɣ di ṭṭyara. Qqaɣ-as lla, tamara tcukk temɣart-nnec iwdan d imeqqranen. Ad tɛeddeb daxel, lla, aɣ-d nnas, aɣ-d nnas. Pinṣa kidi, ay aytma inu iɛizzen, aqc zeɛma, سبحان الله العظيم. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ والله. Aqc, ṣḥab Spanya rexxu, ttasen-d ɣasen daqc, qqimen da iwdan ampan, mani tcek zi Biljik. Walakin ur tḥeṭṭam-aneɣ. Tḥeṭṭam-aneɣ di tmezgidawin, tḥeṭṭam-aneɣ di ccar, tḥeṭṭam-aneɣ di kulci. فلهذا بارك الله فيكم. Ad ixtir ya ṛṛeḥmet. Yeqqar الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Wenni ɣa ixedmen uma-s amesrem, iɛawen uma-s amesrem, رب العالمين itɛawan-it. Deg ijj n lḥadit nneɣni, yeqqar الرسول صلى الله عليه وسلم: mara yuɣ ak uma amesrem, qdiɣ-as lḥajet-nnes, inna-c ḥsen zi mara ggiɣ liɛtikaf di tmezgida n Nnabi. Mani tsekwa ṣṣala 1000 ṣala. Inna-c ḥsen zi liɛtikaf char di tmezgida. Aqc rexxu lɛalamin qa yeggwar, issen qa yescan-asen min ɣa ggen, ɣas raja ktar zi char liɛtikaf di Lmesǧid Nnabawi. Raja qa rexxu rehhiɣ dakiwen, ad asen ad afen ɛad wabdi. Muckila, raja nessiɛed nneɛneɛ ccila. Nekk ur ɣri. Iwa lmuhim, aytma inu iɛizzen, akken iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra. Ad iwmi Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Ameẓyan, ameqqran, qa ttɛliqat, ɛad waqa ttɛliqat. Aqum. Ya nneɛneɛ, wow, ya rfwaḥ, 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 rfwaḥ. Mɛana sidi. Kulci d abeldi ɣari da, tbarek Allah. Ɣas nessas xbissa. Wa ɣari bu lweqt, ad t-ggeɣ ɣas n tortilla, walakin tortilla, ad t-ggeɣ ɛad. Ɣas n-t-ggeɣ nɛam a sidi, qa ɛemmas mačči tortilla inu. Qbid ɣa-yas umrabeḍ ccrif. Ad umi-iniɣ tcarmila-nni i ggiɣ iḍennaḍ. Tcarmila-nni ɣamba. Ggiɣ mliḥ, waki d yiwi lɛalamin d Mimun. Nniɣ-as tili i lɛalamin, dduqs n ḍeḥḥact. Tuɣa ɛemmar kilu n ɣamba tameqqrant ak tcarmila, lmaqla tɛemmar. Kilu nneɣni ɛawed diha ɣamba tameẓyant. Qqaɣ-as akid yawi jjiran. Nniɣ-as lla. Nniɣ-as d ifeǧǧaḥen. Mimun ktar, tbarek Allah xas. Mimun mara sɣimeɣ-t akin iwjiwen, ixeṣṣa ɣar yiri siɣuru tili n ṭṭajin. Ṭṭajin yebna. Bac iyyam ad yehdem, ad teqqim lbaraka. Nɛam. Xas ad da txeddam d leɛqel. Qqaɣ-as mara yiwi-x kidi. Inin d iwdan d imeqqranen, 67 sna, 66 sna. Kis ntegged ileɛɛaben, ileɛɛaben n tcamma. Kis ntegged Nureddin Amrabeḍ, aleɛɛab, aleɛɛab n tcamma, twari ixeṣṣ ad as-tekced lweqt-nnes weḥḥed-s. Lmuhim, aytma inu iɛizzen, akken yeḥfeḍ sidi, ya ḍeḥḥact, iɣembab, iɣembab, iɣembab. Hiya nnaḍa idduqs ḍeḥḥact. Ha, la xsi ad ɣayir, ur kibarik ɛeṭṭa. Axaf iɛeṣṣben acini lxucet. Tennid-aneɣ ɣa tesɛa lxuq lweqt yeggwa. Ad gɣa tayra. Rmed, rmed tatay, rmed. Acḥal ccabab iteɛjib-asen lḥal. Qqaren nremmed zzayk. Qqar xu ad ggeɣ abarrad n cciba, ad ggeɣ abarrad n nneɛneɛ. Ijj ad ggeɣ bra ssekwa, ijj n ssekwa. Inna ijj uma ijj n ccab. Ih, acḥal ay sḍeḥcen. Qqimeɣ ḍeḥceɣ, cehrayen mec ḍeḥceɣ. Tsemma ḍeḥceɣ aṭas, mara nniɣ-awem cehrayen, xaǧi bu cehrayen, walakin tsemma bac ad tessnem ilaq ḍeḥceɣ nhar-nni. Lmuhim, inna yenna. Tuɣa itbeɛ-iyi ṭṭajin. Aqcic qitraɣt. السلام عليكم. وعليكم السلام. Amrabeḍ, ma qa tessawared akidi? Rxu deg winat, llan acuɣer i bu print tanita, ini-as i lɛalamin, ini-as i lɛalamin qa ijj n waṭṭu issufeɣ-d print. Ṣafi, aruḥ tuɣa ɣer taddart, ad nessket imil, ini-as i lɛalamin, jayed lɛalamin, jayed lɛalamin, jayed lɛalamin, jayed lɛalamin. Jayed lɛalamin, jayed lɛalamin. A lɛalamin, ini-asen dinni, ini-asen ad awen-d-nessekes imil, imil. Bani? Iwa ṣafi, ɣas tewriqt-nni, aruḥ, aruḥ, qa teggeɣ atay, ṣafi, rhad yeqḍa. Iwa, qqum qa nthard ɛad, aqa msakin jebbad, ɣa xeddmen ccɣel, necc aqa-yi danita, nɛam a sidi, di lxidma-nsen. Lmuhim, aytma-inu ɛizzen, wa simi tuɣa thard qaɛ. Wa simi day tuɣa. Tuɣa ixeṣṣ ad ssiɛdeɣ nneɛma. Iwa, d manaya, aytma-inu ɛizzen, qqaɣ-asen i ṣḥab limam, ṣḥab, muhim, بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, wenni izemmaren ad yegg ca n lxir, ad t-yegg fi sabil llah. Nɛam a sidi, mi ɣa ssid mitan, ad ssid tmenyat, xumac, ma ɛlik bi ɣar mitan ɣasen, aqec-a ɣzar, ɣzar, neccin, aqa-neɣ da di Spanya, tbarek Llah, u ṣḥab Nuṛwij qqaɣ-asen tmenyat, aqa nniɣ-awen bi ɣar wenni tbarek Llah, u mi d-ittaf qedda wa qedda. Ana lɛalamin, neccin ur neḍmeɛ di ḥedd. Rebbeḥ lbaraka, ilu, lḥemdu lillah. Iwa, d manaya nhar-a, waxxa nessiwreɣ. Rxu ad ssiwreɣ. Aqwem nneɛneɛ, rebda tegget deg wid ad dir lkas ammu, bac ad yudum nnit, ad yehwa kulci s wadday. Zid, d manaya, xa nessiɛed ɛawed ci ḥaǧa n cciba. Nɛam a sidi. Iwa qqim xaya meskina, qrib di tenna temɣart-nni, tenna-yi ula d timɣarin a mmi, 50 uru i ksint, tenna-yi teqqar-iyi ṣart 50 uru, ad k-mmuneɣ, ad ssiwreɣ, ad am-carḥeɣ, ad am-tuɛjbeɣ. لا حول ولا قوة إلا بالله. Nɛam a sidi. Kulci d abeldi, kulci, kulci. Nɛam a sidi. Aqwem ɛawed ḥetta wanita ɛawed d abeldi. Kulci iḥarri. Ixṣ lɛaṣir ɛawed mujud, nɛam a sidi. Rxu c manaya, kulci qa tliɣ-awen qa sɛettuɣ di lweqt, niɣ qa teggeɣ-awen pirikula. Manaya teggeɣ xṣan ɣa nṭebbeq di lḥayat-nneɣ. Xṣan kul ijjen wezd ɣas unuji. Aqwem atan. Lkas amezwaru qaɛ, kebbit, git danita. Git da. Qcuki wa, ad sriɣ wa, xemmri da. Wanita, ad t-nerr ɛad deg watay. As-negg ɛawed ammu. Xu, ad sriɣ tnayen iman, aṭaḥ tɛejjact-nni merra. As-negg ammu. As-negg ammu. Rebda aman yeḥman, wi ten-tkebbam bu deg umcan n lavabo, yeɛni amcan mani ssiriden leḥwayeǧ amenni. Axu i waman isemmaḍen. Ini bismillah, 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 bismillah. Mara teggid aman isemmaḍen, tennid bismillah, lianna imucan n lḥemmam, d imucan iqudas, kulci, ttilin dinni lɛafarit, ccayaṭin. Lɛafarit nihni dinni ṭṭaḥen ɣa imucan iǧǧan cwayt waha. Teggid aman isemmaḍen, Ad ccan akk waman d isemmaḍen, tennid bismillah, teqqared-as yallah xwa. A xwa, bac tḥaqeḍ, ayyaw. Bismillah, bismillah, bismillah. Nɛam a sidi. Kulci manaya a t-tɛelmem, in ca Llah. Bismillah. Mayemmi rexxu, mara tennid bismillah, uca ca n jjiḥa tekka dayes. Wa ɣas min d ac ɣa yegg, wa ɣas bu siguru, tfehmed? Tsemma tɛelmed-as, tennid-as beɛɛed, qa ggwaɣ, kamyun yeggwa. Bismillah. Ara qecbi ɣa teḥcem xu. Ad nẓer ttaɛliqat. Nɛam a sidi. Iwa, d manaya a aytma iɛizzen, xu ad naseɣ ɣar lmuḍuɛ-nneɣ, bismillah, bismillah. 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 Rexxu madam ggiɣ tnayen ibarraden, ad bdiɣ s ijj, ad bdiɣ s waya mezyan, ad as-ggeɣ sskeṛ, ad t-nḍaɣ diha ɣ tmessi, ad as-ggeɣ aman. Ih, ya lexbar. Ɛni ggiɣ ijj n tɣenjact. Parce que wenni ɣa t-ggeɣ bla sskeṛ. Tnayen, tlata, rebɛa, xemsa. Parce que dinni rebɛa qqaren-ayi sskeṛ, la. Kulci steqsiɣ-ten. Ixeṣṣa wa tegged bu sskeṛ aṭas, netta inna-c lla sskeṛ. Kadalik ɛawed tanǧaḥt kulci. Rexxu qwem ad kebbeɣ aman xwa. A xas kebbeɣ aman. Haya aman kebben, ad ɛemmaɣ inneɣni. Ad ssiɣ ɛawed i ubarrad nneɣni, wanita ad yarexxu. Ad t-nḥerrec. Ad t-negg da. Ad nessiɣ. Ha yuɣa, wanita ad t-nessewjed da, ggiɣ-as sskeṛ, min yeqqimen rexxu. Xu ad nawi lmaqra i tmeǧǧanin. Ta normal n tortilla, walakin qeǧǧbeɣ dayes timeǧǧarin xaṭar. Allahumma barik, cwiṭ n waman. Wallahi lɛaḍim illa d awḍaḥ. Rexxu init-ayi. Ma neggeɣ bɛeggar, ma neggeɣ buyafa. Yallah, dɣiya. Min ɣa teggem d amezwar ɣa teggeɣ. Buyafa, bɛeggar. Buyafa, bɛeggar. Buyafa, bɛeggar. Yallah. Buyafa, bɛeggar. Al-ax Muṣṭafa, Muṣṭafa Usellam. Iwa, Allah yehdik. Ejj ddeɛwa mestura, a yemma. Dɣiya, bɛeggar. Bɛeggar. Ɣas wid iggen bɛeggar, qa. Ay yezzar-ac a Salim. Salim, yezzar-ac, mac as-qqaren, yezzar-ac aḥmi n Arrif. Bismillah. Aqc ggiɣ nɛam a sidi. Buyafa ɣar tiwecca. Iwa, belleɛ mux Ṭariq di Spanya. Waxxa belleɛ mux-as, azdect n bɛeggar, azdect n buyafa. Muhim, rexxu ggiɣ nɛam a sidi. Rmaqra n zzect ixeṣṣa rexxu ad rhiɣ, twarid mamec. Ad nawi timeǧǧarin rexxu da. Ad nas timeǧǧarin, nɛam a sidi. Aqum. Sriɣ-ac a ɛemmi Saɛid, sriɣ-ac. Sriɣ-ac a ɛemmi Saɛid, sriɣ-ac mliḥ, i d ac-sriɣ. Aqc lxelɛa a sidi, imejjarin-nwen. Ax-as narr, nɛam a sidi. Taqebbat ammu. Zawedda. Ad nessiɣ ɛawed i wenneɣni. Sriɣ-ac a ɛemmi Saɛid, sriɣ-ac. Nessiɣ ɛawed i wa. As nɛawed ɛawed. Iwa. As nqim nɛawed. Aqa kenniw kidi, yac? Ma aqa kenniw kidi, ma wa kidi iheǧǧim ca. Mara dinni ṣṣut arrim-ayi-d waḥid. Arrim-ayi-d ijj n waḥid, بارك الله فيكم. خويا نبيل، أهلا خويا نبيل. Ama mceddi di rmanu, ma aqc akidini? Mara tesram-ayi, arrim-ayi-d waḥid, ha? Tuɣa texsi lxuɛa tfut, xezzaɣ ma. الله أكبر، شحال hers. A Jamal, ayaziḍ 6, a 6 bi ɣa Mimun. Yeqqim ɛad Lɛalamin. Ɛemmi Cɛayeb. Amrabeḍ, ɛemmi Mḥemmed. Aqc ha rebɛa. Rebɛa n yiwdan ɛad. 6 i ggiɣ, 6. Triɣ a ci weḥdini ɣir mnay. بصحتكم. العالمين. الصوت موجود. سير انت واخا تبغى واحد فوت انترنت كلشي يخدم. ما شاء الله. Porque wala التليفونات دايس الانترنت. فكرتيني بالبيض، الله يفكرك بالشهادة. Mec ukan ak tmeǧǧarin ɛawed.